So ya, hari ini saya mau buat makeup video tapi saya mau guna logat Sabah. Okay, sebelum pakai makeup, kita kena guna primer ataupun makeup base. Tidak payah pakai banyak-banyak pun. Ini saja. Saya pindah dari Sabah pergi Perak masa umur saya 12 tahun. Masa 12 tahun tu saya punya logat Sabah memang pekat lah, memang tidak boleh dipisahkan dari saya. So, saya datang sini, bila saya pergi sekolah, friends will make fun of my accent. I'm not offended of it because dorang tidak pernah dengarkan tu logat. So, dorang maybe, budak-budak, kalau dorang rasa benda tu pelik, dorang akan kecam. So, that's what happened to me. And then, pernah sekali tu kan, so, masa umur saya 12 tahun, ada seorang cikgu ni tanya saya, dia bilang, di Sabah ada elektrik kah? Ada air kah? So saya macam, bukan di Afrika cikgu, saya bukan di Afrika, saya tinggal di Sabah. So, saya tak salahkan jugalah cikgu-cikgu yang selalu anggap yang Sabah ni negeri yang tak maju, habis dorang selalu kena hantar pergi pendalaman, dorang selalu bertugas di pendalaman. So dorang macam bayangkan, so dorang just nampak Sabah sebagai pendalaman tersebut, bukannya bagian-bagian yang maju macam di KK, macam di Kota Kinabalu. Tempat walaupun mamak saya berasal daripada pendalaman, tempat-tempat tu pun tidaklah dikatakan pendalaman sangat, sebab ada mall, ada supermarket. Makanan tradisional yang ada di Sabah banyak sebenarnya, tapi pernah rasa ambuyat saja. And then kuih cincin. Kuih cincin is my favorite. Saya tak tahulah kenapa orang sentiasa anggap yang semua orang Sabah makan ulat butot. At least bagi family saya, kami tidak makan ulat butot sebab ada makanan lain lagi kan. So kalau ada yang tanya macam mana tu rasa ulat butot, saya pun tak tahu. Tapi ada yang cakap rasa dia berlemak, rasa dia macam susu. Saya pun tak tahulah. Saya pun tak tahu mau buat makeup macam mana ni. Kita hantar masalah. Memori yang saya paling ingat di Sabah ialah pergi zoo. Family saya suka bawa kami pergi zoo. Lepas tu kami pergi Taman Buaya. Taman Buaya is very scary. Tempat dia very scary sebab ada satu buaya tu yang pernah tungap dia punya pekerja di Taman Buaya tu. Ada juga buaya yang tiada gigi, buaya di Tenom. Buaya tu besar, tapi macam tu buaya pun duduk satu tempat saja, satu kolam yang kecil. Astaga, merah juga ni. Yang paling common di Sabah ialah perkahwinan campur, interracial marriage. Even dalam family saya pun memang banyak cousin saya yang daripada bangsa-bangsa lain. Walaupun macam kami lain-lain bangsa, tapi ngam sejak kami, memang rapat sejak kami semua. Di Semenanjung, at least bagi di kawasan saya, di negeri saya, tambah-tambah saya tinggal di kampung kan, memang jarang menampak perkahwinan campuran. And then saya selalu dengar lah macam orang Sabah melawak pasal orang Semenanjung fikir orang Sabah ni duduk atas pokok. Memang betul ada orang Semenanjung yang fikir macam tu, tapi saya jarang jugalah dapat soalan macam tu sebab kawan-kawan saya open minded. Diorang pun ada internet, diorang ada juga kawan saya yang pernah pergi Sabah. Diorang memang faham Sabah ni bukan tempat yang terpencil. Macam terlampau merah. Saya pun tak tahulah macam tidak boleh siap. Ni makeup saya
Sekejaplah kita cari idea di Google. Di Sabah kan popular Ratu Cantik. Ratu Cantik tu kami panggil Unduk Ngadau. Unduk Ngadau ni macam sudah sebahagian daripada komuniti orang Sabah memang. So, Unduk Ngadau ni bukan sejak paparkan kecantikan. Orang juga kena pandai cakap bahasa bangsa dorang. Macam kalau saya bangsa Murut, kalau saya mau ikut Unduk Ngadau, saya kena pandai cakap bahasa Murut. Kalau saya tak pandai cakap bahasa Murut, so kira macam tidak menepati kriteria Unduk Ngadau lah. Adik saya pernah ikut Unduk Ngadau untuk budak-budak. Time tu dia umur 5 tahun macam tu lah. Dia dapat top 5, top 10. Saya pun lupa, tapi mama saya buat baju tu sendiri, baju tradisi Murut tu sendiri. Sulam manik tu dengan sendiri. Ambil masa lama jugalah mau buat tu baju, walaupun simple saja tu baju. Dan sebab tu baju tradisi orang Sabah memang mahal. Sebab mau buat pun kena pakai tangan, kena sulam sendiri. Suka. Ayah. I think kalau yang that you had tengok video ni bukan orang Sabah, and then saya advise kan jangan sesekali cakap yang logat Sabah sama dengan bahasa Indonesia. Sebab saya tahu beza logat Sabah dengan bahasa Indonesia. Sebab kami tuturkan tu logat kan. So kami tahulah macam mana bunyi bahasa Indonesia dengan bunyi logat Sabah. So memang tidak sama. So jangan cakap begitu. Walaupun kamu rasa macam sama tu bahasa, logat, macam dekat sama saya bunyi, tapi sebenarnya lain. Janganlah kamu tanya macam soalan-soalan yang pelik-pelik. Macam ada elektrik ke, ada air ke. Memanglah ada. Takkan tidak kan? Kalau tidak macam mana mau mandi? Besar juga sungai-sungai di Sabah. Tapi ada buaya lah. Macam di Tenom ada buaya. Social media kan. Selalulah saya nampak orang Semenanjung sama orang Sabah macam bergaduh-gaduh pasal. Yang satu cakap, oi kamu curi kami punya minyak. Yang satu cakap, oi kamu duduk di pokok. Macam janganlah bergaduh-gaduh. Kamu bergaduh pun bukan sebab kamu benci sama satu sama lain. Tapi saya rasa kamu kurang pemahaman dengan situasi sama lain. Macam orang Sabah dengan orang Semenanjung macam tidak terconnect lah. Macam kita ni terpisah dengan laut. So, ya, saya pun tidak tahu apa yang saya cakap. Tapi janganlah kamu gaduh. So, macam saya ni orang Melayu sama orang Murut. So, bila kamu bergaduh, saya pun tidak tahu mana mau pilih. Satu benda yang saya tidak suka kalau mau balik sana, mau balik kampung mamak saya tidak suka naik kapal terbang. Mau naik kapal terbang sejak pun sudah ambil masa berjam-jam. Macam kawan-kawan saya di sini kan, dorang tanya macam mana, apa rasa naik kapal terbang. So, saya boleh jawab yang saya tidak suka. Kalau boleh lah kan, saya mau ada saintis yang cipta pengangkutan yang ambil masa 5 minit saja. Kalau boleh ambil masa 2 minit saja untuk sampai di Sabah. Tapi yalah, imagine lah kan, kau lama saya tak balik kampung. Macam kalau sehari tu 5 tahun sudah saya tak balik Sabah. Lepas tu baru kami mau balik. So macam excited lah. Tapi perjalanan mau sampai pergi kampung tu lama gila. Lepas tu servis di kapal terbang pun tidak best sebab bukan first class. Bukan first class, saya orang biasa. So saya naik economy class saja. And then naik pula Air Asia. Air Asia memang sempit tempat dia. Kalau kamu teringin lah kan mau makan makanan di kapal terbang, baik tidak payahlah, sama saya makanan dia. Maggi juga di atas tu, tapi mahal sikit lah Maggi dia.
So kami family pun tidak pernah sangat mau order makanan di kapal terbang sebab ambil masa berapa jam saja. So kami makan di airport. So overall saya memang suka tinggal di Sabah. Saya memang kalau boleh mau selalu balik di kampung. Tapi saya bukan jutawan, saya bukan Alif Syukri. So tidak bolehlah balik kampung. I hope in the future saya mampulah beli jet kapal terbang. So bila terkali rindu family tu macam zoom naik kapal terbang, naik jet pergi rumah keluarga. Terus landing di depan rumah, terus nak payah pergi airport apa semua kan. Satu benda yang saya notice kan di Sabah, macam at least bagi family saya, memang most of us pandai menyanyi. So bila saya di sini kan, di Semenanjung kan, saya rasa nyanyian saya tu tidaklah terlampau bagus kan. Tapi kawan-kawan saya bilang, oh sedap lah kau nyanyi. You haven't seen my uncle and my aunties. You haven't heard them singing. Diorang nyanyi lagi sedap. Macam lama sudah tidak keluar rumah, mau bergayak-gayak. So bergayak di rumah saya lah kan. Habis selalu macam banyak baju yang tak pakai, macam sayang tidak pakai. Okay, itu saja saya mau cakap. Itu saja. Rasa macam logat ada orang Sabah yang tengok ni video kan. Kalau rasa macam logat Sabah saya tak pekat, saya minta maaf lah. Lama sudah saya tak balik kampung. So saya spendkan waktu remaja saya di sini, di Semenanjung. Walaupun saya memang cakap Sabah sama mama saya, sama bapak saya. Walaupun bapak saya orang Melayu, tapi dia pun boleh cakap logat Sabah. Mungkin itu saja video hari ini untuk kali ini. So kalau kamu suka saya punya konten, kalau kamu suka saya punya video, kalau kamu suka saya, subscribe to my channel ataupun like saya punya video. Suggestkan video apa yang patut saya buat selepas ni, sebab saya banyak buat konten yang berbeza-berbeza. Sebab saya pun tak tahu apa mau buat.